Hwm, ntsej muag, Nkauj Ntawm tau hais rau wb hais tias yog hais tias koj tsis muaj ntxiv ces wb yuav muab koj cov toob xib ntsais no. Tus phooj ywg, toob xib kuv twb ntsais tso twb zoo lawm, tsis tas neb yuav ntsais lawm, tsam ib ntsis neb paub tso ces tsis zoo nkauj thiab. Qa plis tua ho, ntsej muag, wb tsis tau hais tias wb yuav tuaj ntsais koj li toob xib no na, wb tias wb yuav ntsais nqa mus tom Nkauj Ntawm tsev no na. Qa plis tua ho, ntsej muag, wb tsis tau hais tias wb yuav tuaj ntsais koj li toob xib no na, wb hais tias wb yuav ntsais nqa mus tom Nkauj Ntawm tsev no na. Nyob zoo me maum. Nyob zoo os. Koj ua zaj nam no zoo li cas? Ua zaj nam no kuv ua tus loj na. Koj ua puas nyuaj? Nyuaj hab ho. Nyuaj thiab. Koj lub tsawg xyoo? Kuv twb 17 xyoo lawm. 17 xyoo lawm. Rau siab ua peb thiaj tau saib na. Ua li os. Ib ob peb. Ob niag ntsej muag, neb mus dab tsi los cas neb yuav puas ntseeg li ko los xwb na? Npawg Lauj Vaub ntaus tav los no na, ces nws rov muab wb ntaus, nws muaj ib nyuag hnub qes ces wb thiaj li pos nrees los txog ntawm no xwb. Koj txhob cem cem wb thiab es txhob muab ib leeg tawm na es wb mam sib sib zog ua hauj lwm rau koj. Yog li lwm zaug wb tsum ua kom tau hauj lwm na. Ua li os. Ces mus. Ib ob peb. Ntsej muag, wb yog Nkauj Nawm tus tub txib. Ib ob peb. Ib ob peb. Ntsej muag, wb ntawm no yog niam hlob Nkauj Nawm tus tub txib. Thaum ub koj tuaj txais niam hlob Nkauj Nawm 20 coj coj los yuav koj tej toob xib kho tsheb no, koj hais tias koj mam ntxiv, tiam sis tav no tsis pom koj ntxiv li. Yog li ntawd hnub no wb tuaj nqa, koj cia li muab los rau wb. Ib ob peb. Ntsej muag, wb ntawm no wb yog Nkauj Nawm tus tub txib. Hnub no Nkauj Nawm kom wb tuaj li nuj nib nqe ntawm koj. Tuaj li nuj nib. Kuv kom nej mus txib nuj nqes no cas nej ho pom ntseeg li ko los xwb na. Tsis tau los. Ib ob peb. Ob niag ntsej muag, kuv kom neb mus txib nuj nqes na, ua cas nej ho pom ntseeg li ko los no? Ob niag ntsej muag, neb mus ua dab tsi los cas neb yuav pom ntseeg li ko los xwb na? Phab ej mas npab tais aub los, xyov aub ntse ua cas. Puas tau kam npab tais los cas tsis kam lawm. Tsam no cov ob tug phab ej ntxawg phab ej mas ces tsis mus thaij nas mus tawb aub xwb. Kuv yuav nrog peb tus aub no tuav tes os, nws puas kam os? Nws yuav hais kom tus aub npab tais nrog nws na, nrog phab ej ntxawg na. Tuav tes, npab tais, npab tais, tau nplej tso, tau nplej tso, kuv hais koj no. Npab tais, npab tais, npab tais tso nws mus, npab tais.